Telur gua mana? Emang babe kapan betelor? Enak aja lu. Lu sih boleh nelor yang mulutnya monyong kayak bebek. Lah, telur gua mana? Oh ya? Jam 2. Kok malam sekali sih, Pak? Oh. Iya. Sarah pergi sama Dul, Pak. Sebentar juga pulang, Pak. Iya. Heeh. Kalau bisa Papa pulangnya jangan terlalu malam dong. Besok kan Papa mesti berangkat pagi-pagi. Iya. Udah. Oke. Dah. Om kok perginya mendadak sekali, Tante? Ya, begitulah gaya om kamu. Ini sih masih mending. Masih sempat ngatur ini, itu. Biasanya nggak begitu, Roy. Tiba-tiba saja telepon dari airport bilang mau pergi kemana. Pernah satu kali, baru ingat telepon tante setelah tiba di Singapura. Minumnya tambah lagi, Roy. Udah, Tante. Makasih. Sarah kok belum pulang ya? Udah hampir jam 11 nih, Tante. Iya tuh. Tuh anak kemana ya? Memangnya dia nggak bilang mau pergi kemana, Tante? Enggak. Bilangnya sih mau ngobrol-ngobrol sama si Dul aja. Ada mau minum nggak? Salah. Karyo, saya bikinin sambal kecap nih. Iya, Maknya. Kok repot-repot tuh? Enggak. Ada besok sini jam berapa? Besok. Siang. Pagi aja deh, Bang. Soalnya Atun kan mau kerja. Tinggal dulu ya. Iya. Makasih loh, Mak. Terus habis belanja. Banyak di sono. Iya, ayo. Ada apa aja sih, Bang? Itu tuh macet mulu, pasti kena. Gak ada motor lagi, Bang? Makannya udahan, Mas. Maknya, belum, Mak. Nasinya masih panas. Oh, saya tinggal wudhu dulu ya. Ya. Minum jus melon kek. Dia nggak bawa handphone, Tante. Ah, Sarah. Biar bawa juga nggak pernah diaktifin. Pasti mobilnya Roy deh. Ah, tuh orang kalau parkir sembarangan aja. Biar saya mundurin, kamu minta kuncinya aja. Nggak usah, biar mobil dia deh yang ngurusin. Hai, Sar. Jam segini kok baru pulang? Mundurin dong mobilnya. Oh, sama kamu. Udah cepetan mundurin mobilnya. Oke. Masuk dulu dong. Terima kasih, Tante. Udah malam, Sar. Kok langsung pulang sih? Sudah malam. Besok pagi-pagi saya mesti ke... Ke tempat Sita ya? Saya pulang dulu, Sar. Malam, Tante. Malam, Dul. Permisi. Dul. Kerja di mana kamu sekarang? Masih nganggur? Aku jalan dulu, Sar. Dul. Dul. Hati-hati ya. Sar, kamu? Kenapa aku? Apa-apaan itu? Kenapa emang? Yang tadi. Ye, tidur. Sar. Brengsek, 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 brengsek. Tun. Apa? Kamu nanti jadi pergi sama Andri tuh. Loh, kok Mas Karyo tahu Atun mau pergi sama Bang Andre? Ya perasaanku kan tajam, Tun. Perasaan laki-laki itu sebetulnya lebih tajam daripada perasaannya wanita loh, Tun. Tajaman mana, Mas Silet? Jangan begitu, toh, Tun. Kamu nanti jadi pergi sama Andri beneran ya, Tun? Iya, belanja. Habis belanja, terus ke Ancol. Kok Mas Karyo tahu sih? Kamu tuh kalau dibilangi, perasaanku kan tajam, Tun. Jadi nanti kamu bener mau pergi ke Ancol, Tun. Iya. Kamu itu mbok inget toh, Tun. Andri kan belum sembuh. Kalau nyopir bisa bahaya, nanti tabrakan lagi. Orang naik taksi. Oh, naik taksi toh. Lah, kalau naik taksi kan ongkosnya mahal, Tun. Ya, biarin aja. Bang Andre ini yang bayar. Dia kan banyak duit sama Mas Karyo, bokek. Hei, ngapain lu itu? Anu, Kong, mau minta air. Anu-anu alasan minta air. Lu udah jadi gua. Kerayu? Enggak, Kong. Apa iya? Gua kepes manduk lu. Iya, iya. Pergi. Iya. Pagi-pagi lu udah ngerayu anak orang lu. Tun, Mas pergi dulu ya. Nah, pergi lu. Susah, susah musuh macan nompong gitu. Nggak dilawan, malu-maluin, dilawan. Sombong banget. Ngomong siapa lu? Sama ember, ember rompong. Gila kali lu. Ngomong sama ember. Udah deh, Kong, nggak usah didengerin. Mandi deh, Kong. Gua pakai dulu, gua mau mandi. Oh, penyakit tua. Oh, penyanyi tua. Semalam lu kemana, Dul? Kok pulangnya malam banget? Rumah Sarah. Ngurusin kerjaan. Enggak. Katanya Non Sarah mau nolongin elu. Nolongin apa? Ya nolongin cari kerjaan buat elu. Emangnya semalam Non Sarah kagak nyinggung-nyinggung soal kerjaan? Sebaiknya sih lu aja deh yang ngomong. Kan kita yang perlu. Aku udah ngelamar di perusahaan lain. Emangnya udah pasti lu terima? Ya belum sih. Tinggal tunggu panggilan. Iya Dul, kemarin ada yang nyariin lu. 2 orang. Kemarin? Iya, kemarin sore. Pas lu jalan, dia dateng. Namanya siapa ya? Oh iya, Atmo. Oh, Atmo. Iya, lu kenal? Katanya siang ini lu ditunggu di bengkel. Iya. Di bengkel apaan sih, Dul? Itu bengkel mesin-mesin besar. Mesin besar? Iya, yang buat gali tanah, yang buat betulin jalanan, terus pasang tiang panjang, pokoknya yang gede-gede deh, ya. Oh. Emangnya lu ngelamar kerja di situ? Itu telur siapa, Pok? Babe. Buat saya gimana? Lu kagak pesen. Ya, Mpok bagaimana sih? Biar saya kagak pesen juga, Pok. Kan Pok tahu saya kesukaannya makan telur. Udah dah, saya yang makan ini. Makan aja, babe amat sih lo. Ya, babe bikin lagi. Ayo jalunya ya. Iya. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Hati-hati, Dul. Yuk. Lo apa sih, Pok? Anyep begini. Nah, lu kan tahu babe darah tinggi. Telurnya jadi kagak pakai garam. Kagak enak. Kalau pengen asin, pakein kecap yang banyak. Kan gue dia asin. Iya, Pok. Si Lala kok rumahnya ditutup aja? Kemana orangnya sih? Nah, emang ditutup. Orang dari pagi bute, dia udah pada pergi tuh si Lala sama babenya. Pergi kemana? Tahu. Lu sih kerjanya molor mulu. Biasain tuh pagi-pagi bangun, sholat subuh. Ya pagi juga saya bangun. Masih ngantuk. Telur gua mana? Bang Babe kapan bertelur? Enak aja lu. Lu semua pada ngelor yang mulutnya monyong kayak bebek. Lah, telur gua mana? Ini lagi digorengin. Ngerem dulu baru bertelur. Gulenya. Dipanasi belum nih tadi? Kok nggak ada suaranya? Bener-bener nih, orang manasin aja kok lupa loh. Kerjaan tiap hari kok begitu loh. Lah, teledor. Kuncinya sampai nggak diambil loh. Nanti kalau ini dijalanin maling gimana nih? Wah, sembrono tenan kok bocah iki kok. Nyambut gawe golek duit kok saenake dhewe lho. Ya, bunyi. Bunyi. Aduh. Pak, jalan sendiri dong. Loh, pedus. Ya. Siapa yang hidupin oplet gue nih? Brengsek amat sih. Hei, oplet gue diapain dulu sih? Hei, oplet dia diapain? Matiin. Digas-gas begitu. Mana budak lagi? Hei. Aduh, lu bagaimana pikiran lu sih? Udah ketahuan bensin pas-pasan digeber-geber begitu. Kalau habis? Orang dipanasi kok. Dipanasi, udah. Udah apa? Wong tadi masih adem kok. Ah, sok tahu lu. Sok tahu. Udah. Kuat. Gua menarik. Ya narik sama aku tuh. Hah, enggak. Lu sendiri aja. Ya piye tau sendiri? Lagi. Apa gua narik sama lu apes melulu? Loh, piye toh? Jadi situ mau narik sendiri? Ya. Oh, begitu toh caramu. Begitu. Jadi kamu mau narik sendiri. Supaya nilep duit setoran, nggak ada yang laporin. Iya. Begitu maumu. Lu ngomong apa sih? Ya udah. Aku nggak narik nggak apa-apa kok. Aku di rumah malah enak. Aku ngobrol sama maknya. Kalau perlu duit setoran kemarin, tak laporin sama maknya. Ayo. Mau bilang apa? Ayo dah, ikut yuk, ikut yuk, ikut aja dah. Ntar kita jajan di sini, di sono. Duh, jangan begitu. Aku manusia masih punya perasaan. Aku nggak butuh kamu paksa-paksain jadi kenek. Nggak butuh. Sini, nak duduk. Narik sendiri sana. Lu jadi ngomong gitu sih, lu lemes amat sih. Ah, sombong. Narik sendiri aku nggak diajak. Ra, lu mau narik ya? Iya, ayo. Yuk. Enggak, ah, sakit kok perutku kok. Ye. Ntar gua beliin obat. Mau jeksi? Mas Karyo sakit perut. Iya, maknya. Kalau sakit perut, pray aja deh. Ah, pray. Pray. Sini aja ini. Ayo. Sini, sini, benar. Ya, ntar gua beliin obat. Yuk. Rayu. Yuk. Maknya, Ikut aja yuk. mau narik dulu ya. Iya. Oke, berangkat Ibu ya. Ya, doain deh.